Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumih, halaman 127. Ya kah? Ketiga, menjaga lidah. Ya. Ketiga dari anggota-anggota yang 7 yang kita disuruh untuk menjaga, memelihara dari berbuat maksiat dengan anggota-anggota itu. Nah, yang ketiga adalah lidah. Nah, tentang menjaga lidah, Allah Ta'ala telah menciptakan bagimu lidah supaya engkau dapat berzikir dengannya. Jadi itu fungsi lidah tuh. Sekira kita kau berzikir, kau bersalawat, alangkah beruntungnya orang nang dipilih Allah sehingga mulutnya kau berzikir. Alangkah beruntungnya orang nang dipilih Allah sehingga muntungnya kau bersalawat. Dan alangkah ruginya orang nang sudah Allah beri dia muntung. Dalam muntung itu ada lidah, ada ilat, tapi nya tertegah daripada berzikir, tertegah daripada bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rugi orang itu. Dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan apa yang kalian perbuat. Memahami dari ayat tersebut, maka orang-orang yang berzikir itu, orang-orang yang bersalawat itu hanya menjadi mazhar, kenyataan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang berzikir itu mazhar, kenyataan dari Allah memuji zatnya sendiri. Orang yang bersalawat itu mazhar atau kenyataan dari Allah memuji kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi untung orang-orang yang diberi Allah mulut yang ada di dalamnya lidah, lalu dia kawa berzikir, kawa bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita yang berzikir nih sebenarnya Allah Ta'ala juga yang menghendaki, Allah Ta'ala yang memilih, dan Allah Ta'ala yang menolongi. Itu sebenarnya pada hakikatnya. Nah, kalau kita berpikir balik, alangkah rugi orang yang kada mau berzikir, kada mau bersalawat. Ruginya apa? Berartinya kada dipilih Allah, berartinya kada dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kada dikehendaki oleh Allah, kada ditolongi oleh Allah. Kalau kita berpikir lagi, berpikir balik nih, orang yang kada mau berzikir tuh berarti Allah Ta'ala kada hendak namanya nang mulia
disebut oleh mulut orang tersebut. Allah Ta'ala kada hendak namanya yang agung, namanya yang suci keluar daripada mulut orang tersebut. Nah, orang yang kada mau bersalawat berarti Allah Ta'ala kada hendak nama kekasihnya Muhammad disebut oleh mulut orang tersebut. Orang yang kada mau bersalawat berarti Allah Ta'ala kada hendak nama kekasihnya Muhammad keluar daripada mulut orang tersebut. Rugi lah, rugi. Itu aja kita berpikir, itu aja. Jadi saya kira kita nih bersyukur bahwa Allah memilih kita menjadi bagian dari orang ketujuh berzikir. Kita bersyukur kepada Allah bahwa Dia telah memilih kita menjadi bagian dari golongan orang yang suka bersalawat kepada kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala menciptakan bagimu lidah supaya engkau dapat berzikir dengannya dan supaya engkau membaca Al-Quran dan membimbing manusia ke jalan kebenaran, dan supaya engkau dapat melahirkan perasaan dan kehendakmu. Jadi napa-napa rasa ada dalam hati kau diungkapkan dengan adanya lidah. Ya Allah, napa-napa nang kehendak di hati kau dinampakkan dan dengan adanya lidah. Hendak makan nang ini bepada umanya masakakan ini, hendak nang ini umanya tukarakan nang ini. Nah itu fungsi lidah. Syukur benar kita. Berapa banyak orang nang kada diberi Allah nikmat bicara, dia menjadi bisu karena lidahnya handap, salah satu faktornya lah. Nah jadi kada kawa bepandir. Kita diberi Allah Ta'ala nikmat kau bepandir, nah gunakan untuk kebaikan. Tapi ada di Timur Tengah tuh. Orangnya bisu, orangnya tuli. Jadi kalau dipandir itu bahasa Arab. Kalau dipandir bahasa dan bahasa isyarat. Kalau dipandir itu bahasa isyarat. Kalau dipandir itu. Nah, anehnya si bisu si tuli nang ini kalau dipandir bahasa isyarat kena ini kan kayak apa bahasa orang bisu dah. Bila mengaji Quran timbul suaranya. Bila mengaji Quran suruh mengaji timbul suaranya hafal Quran. Jadi bila mengaji suaranya harat, suaranya baik. Tapi bila berpandir bisu, bila pandir yang lain pada Quran bisu, bahkan tuli. Jadi pandir bahasa isyarat saja. Tapi bila disuruh baca Quran lancar, bahkan suara nyaring, bahkan suaranya baik. Itu ada itu. Anin salah satu daripada mukjizat Al-Quranul Karim. Baik dalam urusan dunia ataupun urusan akhirat. Apabila engkau menggunakan lidahmu bagi tujuan yang lain dari yang dimaksudkan oleh Allah Ta'ala, berarti engkau tidak bersyukur terhadap nikmat yang diberikannya kepadamu. Dan lidahmu adalah anggotamu yang paling berkesan di atas dirimu dan yang paling berkesan bagi orang lain. Berapa banyak nantinya orang yang akan dilemparkan ke dalam api neraka jahanam dengan sebab dosa yang diperbuat oleh lidah mereka. Bahkan
ujar sebagian ulama, kadang-kadang dosa di lidah ini lebih ganal daripada dosa di anggota-anggota lain. Bahkan dengan sebab dosa di lidah, dosa kecil bisa menjadi dosa ganal. Misalnya contoh lah, melihat bebinian, melihat lawan jenis, itu dosa kecil. Tapi ketika disuarakan di Muntong, waktu ada orang menagur, "Napa kamu melihat lawan jenis, debuli haram?" Lalu suaranya dan lidahnya, bila dosa halus itu jadi ganal dosanya. Kan gara-gara Muntong toh bisa bila dosa halus ada pajuaha. Nah, itu jadi ganal nih tuh. Kalau seandainya kada disuarakannya melihat lawan jenis, nang kada dibenarkan syariat, kada dibenarkan agama, ini bawa wudu, bawa sembahyang, guguran seiring dengan titikan banyu wudu nita. Bawa sembahyang, hapus dosa-dosa sebelum sembahyang itu. Karena sembahyang antara sembahyang itu menggugurkan dosa. Sembahyang zuhur lawan sembahyang asar itu menggugurkan dosa yang terjadi antara keduanya. Antara sembahyang maghrib dan asar menggugurkan daripada dosa-dosa yang terjadi antara keduanya. Itu sembahyang. Tapi bila disuarakan jadi ganal dosa itu, kada kawa hapus dengan amal kebaikan kecuali tobat. Man gara-gara Muntong toh. Bahkan bisa juga gara-gara Muntong jadi murtad, jadi kafir seseorang. Jadi kafir, jadi murtad. Orang maksiat tagur orang, lalu bersuara Muntongnya, "Aduh baju aku menggawe dengan ini, paling-paling ke neraka," murtad. Paling-paling ke neraka. Murtad karena meremehkan, merendahkan, mampahawai lawan nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Murtad nita. Dalam kitab Sulamut Taufiq itu disebutkan bahwa yang memurtadkan itu ada 3. Ada i'tiqad, ada qauliyah, ada fi'liyah. Nah, nang terbanyak di situ disebutkan dari ucapan. Ada nang kayak i'tiqad hati, ada nang maulah kita murtad. Seperti ragu-ragu dengan Allah. Itu murtad sudah. Ada timur ragu-ragu, ya juga Allah Ta'ala Tuhan. Murtad bila ragu-ragu itu, bersahadat biasa langsung. Ada juga perbuatan seperti sujud kepada berhala, sujud kepada patung, itu murtad. Murtad nih tuh. Ada patung sujud, murtad. Tapi yang terbanyak di situ disebutkan dari Muntong, qauliyah. Dari Muntong yang terbanyak. Di Muntong nih nang banyak benar maulah kita berbahaya nih. Maulah kita berdosa ganal, bahkan bisa maulah kita murtad keluar daripada Islam. Muntong nih. Maka kekanglah lidahmu sekuasamu, supaya ia tidak menyebabkan engkau dilemparkan ke dalam api neraka, seperti yang disebutkan di dalam sebuah hadis, innar rajula la yatakallamu bil kalimati liyudhika biha ashabah fayahwi biha fi qa'ri jahannam 70 kharifa. Hadis riwayat Tirmizi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Artinya, sesungguhnya seseorang itu terkadang bercakap, berpandir dengan satu percakapan, dengan satu kalimat, dengan satu ucapan, dengan tujuan supaya orang lain menjadi tertawa dari sebab percakapannya itu.
dan tidak menyangka bahwa percakapan itu akan menyebabkan dirinya dilemparkan ke dalam api neraka selama 70 tahun. Hadis ini nenek. Kalau kita tuh bepandir niat hati, saya kira orang tertawaan, belu lucu, saya kira orang tertawaan, itu bisa mengakibatkan kita terjatuh ke dalam neraka jahanam 70 tahun. Ini nang bepandir nang artinya nang sekira orang tertawaan aja, apalagi nang jadi bahan lelucon itu agama. Maulah orang sekira tertawa nang dihulu-hulut Nabi, nang dihulu-hulut syariat Nabi, itu murtad kadang 70 tahun lagi salawasan neraka. Maulah bahan lelucuan syariat Nabi, maulah bahan lelucuan tentang Nabi, apalagi tentang Allah Ta'ala, bukan 70 tahun lagi salawasan dalam neraka. Kita berpandir dalam satu kalimat, sekira orang tertawaan, maka terjatuh dengan sebab kalimat itu ke dalam neraka jahanam 70 tahun. Lalu kayak apa sikap kita ketika ada tuan guru nang belucu-lucu? Nah, kayak apa sikap kita melihat ada ulama nang kita percaya sidin nang itu tuh punya ilmu, tapi sidin belucu-lucu? Nah, di sini perlu dijelaskan sedikit. Kalau niat belucu-lucunya itu nenang salah, niat melawak, pahamlah, niat melawak tuh kada guru lagi tuh jadi pelawak nih tuh, walaupun bulang genal kayak ketaraan di masjid bepandir nang belucu-lucu, sekira tertawaan, sekira rami, akibatnya hati pendengarnya itu tuh lalai dengan Allah, ada lagi dengan syariat Allah, apalagi di masjid manggawi. Apalagi kalau niat si guru itu sekira rami, nyaman seorang diundang terus, sekira viral, nyaman terkenal. Nah, itu yang salah niat. Tapi kalau niat mahimungi umat Rasulullah, nah ini perlu ditipis benar ini. Apalagi dilihat sudah jemaah itu pina mangantuk sudah. Bila bepandir ini, bila belajaran kondisi jemaah nang kaya itu, kondisi jemaah nang kaya itu, maka ada masuk lagi belajar. Kada masuk lagi belajar, napa nang disampaikan tuh kada didengar lagi. Nah, lalu ada sebahagian guru melihat murid-murid nang sudah lemah semangat belajar nih, akhirnya si guru tuh belucu-lucu dengan niat apa? Mahimungi murid-muridnya. Karena hati itu bila himong terbuka, bila sadih tertutup. Bila orang tuh haratan sadih pandiriha pada benar kada, apalagi dilejeri makin naik kada masuk. Tapi kalau hati itu gembira masuk terus, karena memang sifat hati itu bila gembira terbuka. Nah, lalu si guru ini berniat dengan artinya aku belucu-lucu nang ini bukan niat melawak, tapi aku belucu-lucu nang ini saya kira umat Rasulullah gembira, terutama santri-santriku, murid-muridku gembira.
Maka dengan gembira itu hati terbuka, nyaman menerima ilmu nang diajarkan. Nah itu innamal a'mal binniyat. Nang salah tuh deh, nah hadis tadi innar rajula la yatakallamu bil kalimah liyudhika biha ashabah. Nah, ini disebutkan oleh Nabi di hadis ini, seseorang nang bepandiran kalimat nang sakira orang tertawaan. Inggit situ aja niatnya. Sekira orang tertawaan, sekira pengajian tuh rame, sekira pengajian tuh viral, sekira pengajian nang itu banyak di subscribe kan apa ngarannya itu apa? Di share. Nah, sekira pengajian nang itu napa artinya sekiranya payu diundang orang, rame diundang orang. Itu dunia jelasnya tuh. Nah ini nang karena hadisnya karena orang nang kayak itu tahu nang orang awam kah, nang betital tuan guru kah, betital kiai haji kah, betital nang syekh kah, tahu sekali peristiwa di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada seorang tentara Islam yang gugur di medan perang sebagai syahid. Ada di zaman Nabi itu seseorang mati di medan perang lalu dianggap syahid. Lalu ada yang berkata, untung sekali orang ngineh karena dia telah berhasil mendapatkan surga. Maka nang boleh menjamin surga itu Allah dan Rasulullah aja. Ada orang sahabat Nabi berperang bersama Nabi, mati ketika membela Nabi. Jadi yang kekawanannya untungnya ikam surga, ikam pasti surga, untungnya ikam pasti surga. Untung sekali orang nangineh karena dia telah berhasil mendapatkan surga. Mendengar ucapan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, belum tentu lagi Nabi, belum tentu lagi. Bayangkan, ini bayangkan nih, apalagi nanti ustadzan itu, apalagi nanti guguruan. Nah, orangnya sahabat bersama Nabi, berjamaah lawan Nabi, belajar langsung lawan Nabi, berperang bersama Nabi, meninggal dunia di peperangan karena membela Nabi. Ada kekawanan, untungnya ikan pasti surga. Napa ujar Nabi? Belum tentu lagi. Belum tentu lagi masuk surga. Karena boleh jadi ia pernah bercakap perkara-perkara yang tidak berfaedah, atau ia bakhil dari memberi sesuatu yang sebenarnya tidak mengkayakannya. Hati-hati benar. Kalau kita terpandir nang apa, maulah kita murtad, lalu amal kita jadi sia-sia. Walaupun syahid fisabilillah, walaupun mati di peperangan. Ya nang orang bahar itu malah jari kita bila hendak sembahyang tuh bersahadat. Hendak nih kita subuh, karena hendak berjumat kena sahadat dahulu. Kalau antara subuh ke Jumat ini nih, ke Juhur nang ini nah ada terpandir hal-hal nang maulah kita murtad, maka sia-sia amal ibadah kita. Jadi ya bersahadat, karena hendak asar sahadat pulang, hendak maghrib bersahadat pulang, hendak isya bersahadat pulang. Jadi amalan orang bahar itu kadang alih-alih kada, tapi buhan bahar cuma makai lawan ilmu kitab kada banyak. Ada orang bahar itu bahasa orang, kalau orang bahar itu ilmu nang kaya beres, tapi keyakinan nang kaya gunung. Ada wajah ini nih
ilmu bujur aja kayak gunung, lemari banyak berisi kitab, tapi keyakinan kayak beres, tipis, sedikit, halus. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi bila kita kada kawa berzikir menggunakan muntong neneh, berdiam barang, itu ibadah. Jadi ibadah yang paling nyaman, lapah kada, uyuh kada, ibadah diam, ibadah beranai. Bila hendak bepandir beranai, nang pandir nang kada da karuan, pandir nang kada guna, pandir nang kada cegeran mendatangkan manfaat. Bila kita kawa menahan muntung kita daripada pandir-pandir nang itu, berpahala. Tu ibadah nang kada da uyuh. Jadi bila hendak beungap tu, bila hendak bepandir tu, pikirakan dulu. Aku ni perlu bepandir kada? Bila kada perlu, jangan bepandir. Walaupun hati hendak bepandir, berpahala. Berpahala itu. Jadi as-samtu ibadah bila ana. Diam itu ibadah nang kada da uyuh, kada da lapah. Cuma memang manusia ini desa katuju pandir na bepandir aja. Orang bepandir menyahuti, ya calongap sandukan ngarannya. Orang bepandir, orang perlu kada lan seorang memandir seorang kada menyahuti juga. Orang memandir seorang kada. Bahkan orang kada nyaman lagi kehadiran kita. Tapi kita nang ini behuyung pandir juga. Jadi orang mau dimenawakan ke seorang, tapi kada sadar kita ni kada sadar. Atau juga pandir tuh bang. Maka akibatnya apa? Ujar ulama, idza ra'aita qasawatan fi qalbik wa wahanan fi badanik wa hirmanan fi rizqik fa'lam annaka qad takallamta fi ma la ya'nik. Ujar Imam Malik bin Dinar. Idza ra'aita, apabila engkau melihat qasawatan fi qalbik, satu, keras hati. Bila ikam ni merasa hati keras, papada hurang kata maasi lagi, belajar kata pendapatan, apalagi mengaji asal lapah mengaji dia lagi nang menangis hati, ada dia lagi belajar membaca Quran, ada dia lagi menangis hati, ada dia lagi menangis hati keras. Bila kita merasa hati ini keras, wawahanan fi badanik, lap dan lemah pada badan. Dahulu nyaman duduk sekali duduk sahajus Quran, sekali duduk kau membaca dalail sahizib. Tapi ini asa uyuh benar aja. Jangankan sahajus Quran, setengah juz gin lapah ini. Dahulu dalail tak baca sehari sahizib, wah ini nang seminggu sekali aja kuliah turun. Wahirmanan fi rizq, dan engkau melihat tertegah pada rizki. Dulu duit pina nyaman aja, artinya walaupun sedikit mayo, wah ini banyak itu ada mayo. Kenapa? Sebab nang tiga hal nang ini, hati pina bakaras, awak pina bauyuh bila urusan ibadah, rajaki pina kada kamayuan lagi wah ini, duit pina kada mayo. Nah, fa'lam, maka ketahui olehmu sebabnya, ini sebuting aja sebabnya, annaka, bahwa engkau qad takallamta, sungguh berbicara, fima la ya'nik, pada sesuatu yang kada bermanfaat. Jadi bila orang tuh pamandir, katuju bepandir nang sia-sia, katuju bepandir nang kada bermanfaat. Pertama hatinya bakaras,
Nang kedua awaknya beuyuh. Nang ketiga rezekinya diangkat keberkahannya. Demayu lagi. Diangkat syukur dari hati. Jadi amalan nang ibadah nang kada uyuh nih diam aja. Bila orang kada mandiri seorang berenai walaupun kada berzikir, walaupun kada bersolawat, walaupun kada bertasbih, diam aja. Bila kada ada gunanya, tahani muntong, tahani ilat. Bahkan Abu Bakar Siddiq mengajalakan batu kamuntung sidin. Abu Bakar Siddiq mengajalakan muntung, mengajalakan batu kamuntung. Itu amalan Abu Bakar Siddiq. Saya kira aku jangan berpandai nang sia-sia aja Abu Bakar Siddiq. Batu dikajalakan kamuntung. Kayak apa? Orang bahari. Ujar ulama min fawaidis samti khamsah, setengah daripada faidah diam itu 5. Sudah tahu kalau diam itu ibadah nang kada ada uyuh. Walaupun kita kada berzikir, kada bersolawat, paribasanya kada bertasbih, bila kita diam di saat muntung hendak berpandir, kawa maarit di saat hendak berpandir kawa maarit. Tapi amun dituntut bepandir, jangan kada bepandir. Seorang guru aku belajaran diam aja guru leh. Salah nih toh. Seorang anak di kiau kuitan, nak diam aja. Salah nih toh. Seorang murid ditakuni gurunya, jadi nang apa nang ini mau tadak kabar ke diam. Napa kada menjawab? Baik diam guru aja. Salah nih toh. Ini diam nang kada ada bepaidah. Amun kuitan mangiau wajib lah dengarakan. Jangankan mengharatan kita kada sembahyang, haratan sembahyang sunat saja bila kuitan mangiau wajib menyahuti bapang bebetal. Haratan sembahyang duha kah, sembahyang tahajud kah, kuitan mangiau wajib menyahuti. Laki mengiau bini wajib menyahuti binian bila laki mengiau. Amun lakian kada wajib pang. Tapi bila laki mengiau bini wajib. Kuitan mengiau anak wajib. Apalagi guru menyuruh murid memandir murid wajib bila dikiau menyahuti. Itu malain pada nang itu. Bila kada ada bepaidah kada usah pandir. Bagi urusan politik seorang 4 partai kada nang apa kada juga. Hidup Anies misalnya. Nang saya kong panas lo hidup Prabowo aja juga. Apa gunanya? Pakencang-kencang urat gulo, aku Anies dipang, kada aku Prabowo, aku Ganjar Pranowo, ujar. Apa gunanya nih tuh? Suah kada berduit ke kita juga. Urusan pilihan politik itu sarah aja kayaknya bila sudah di TPS itu kan mana kah dicoblos, coblos beretaan kah? Setengah faidah diam 5. Yang pertama istiqamatul a'dha, lurusnya anggota. Jadi bila kita diam, anggota-anggota lain tuh kena lurusnya kada bingkok, kada cegar menggawe maksiat. Jadi diam nih tuh. Di Quran tuh ada ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Hai orang-orang beriman, takwalah kalian kepada Allah. Wa qulu qawlan sadida, katakan perkataan yang benar atau diam. Bila kau menjaga lidah berkata benar atau diam itu nah yuslih lakum a'malakum, Allah akan membaguskan amal kalian. Itu di Quran itu. Jadi kalau kita hendak anggota ini lurus,
jaga lidah, katakan yang benar atau diam, kuncinya. Maksudnya kalau kita hendak misalnya malam ini membaca Quran sahjus misalnya, niat akan dulu aku hendak membaca Quran malam ini sahjus. Hari itu tuh jaga muntong, kada bepandir kecuali yang benar atau diam. Kita niat hendak membaca dalail sahataman malam ini misalnya, jaga muntong seharian itu kada bepandir kecuali yang benar atau diam. Karena malam tuh ditulungi Tuhan, hendak membaca Quran sahajus atau baca dalail sahatam sahizib. Aku malam ini hendak sembahyang tasbih misalnya, jaga muntong seharian tuh jangan bepandir kecuali yang benar atau diam. Itu jaminan Quran sudah, Allah menjamin yuslih lakum a'malakum ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Yang kedua, hifdzul awqat, terpelihara waktu. Jadi orang yang diam tuh waktunya terjaga, waktunya terpelihara. Ini masuk ke kamar kawan, aku aja bertetang harian di kamar, kisah ada karuan nyata sudah terbuang, cakanya mutalaah, berharga benar waktu, cakanya baca salawat, berapa ribu salawat nanti baca, 2-3 jam nih toh. Ayo, cakanya baca Quran berapa juz taulih, cakanya bertasbih berapa ribu tasbih. Diam hajikin, untung sudah, daripada mendatangi kamar kawan, pandir ini pandir itu pandir nang ada karuan, tak buang-buang waktu. Yang ketiga, hifdzul amali shalihah, terpelihara amal kebaikan. Karena amal kebaikan ini bisa hilang karena dosa dimuntong. Seorang mulai jam 2 bangun tahajud sampai subuh, sekali subuh menguya orang, memandir orang, menyambati kejelikan orang, pahala kebaikan itu pindah ke orang. Ya hari kiamat nih tuh ada orang dijulungi catatan amal, soalnya ada pahala tahajud. Kenapa ada pahala tahajud? Maka ulun kada suah tahajud, guring melandau terus. Jangankan tahajud jam 2, jam 3, subuh aja melandau. Tapi kenapa ada di catatan amal ada pahala tahajud? Karena si Ano menguyai ikam, si Ano memandiri ikam, maka pahala tahajudnya pindah ke ikam. Ada pahala baca Quran, maka banyak berapa kali hatam baca Quran, maka dia sudah baca sekali bahatam nito, baca aja bejujuk. Kenapa? Karena haji si Anu menguyai ikam, sidin orangnya ahli Quran, tapi kerja menguyai orang. Bacaan sidin pindah, bacaan Quran sidin pindah, kauranan dikuya. Jadi lebih baik diam, nyaman pahala amal kada hilang. Mengatakan binianai, lebih baik diam, nyaman pahala ibadah kada hilang. Pahala salawat, pahala zikir, pahala baca Quran, pahala sembahyang, pahala puasa ada hilang. Jadi yang ketiga, hifdzul amali shalihah, terpelihara amal kebaikan, ada hilang pahalanya. Yang keempat, as-salamah min afatid dunya, selamat daripada bencana dunia. Orang diam nito selamat daripada bencana dunia. Ada istilah mengatakan karena lidah badan celaka. Iyalah. Karena lidah badan celaka. Gara-gara muntong paur dan paur orang. Gara-gara muntong pemberang bunuh orang. Gara-gara muntong pemberang sikat orang. Gara-gara muntong aja lah. Coba diam. Adalah orang sarik
Aku umur bener nih kami paranai bener adalah. Tidak ada. Kita paranai diam aja umur orang kada diam aja. Datang orang menempiling kita. Apa salah kok? Aku umur nih kami paranai bener kada tujuh aku. Adalah itu kejadiannya soal. Pasti gara-gara muntong. Ya Allah datang karena gara-gara hinaan kita, gara-gara kita menjelikakan orang, menghina orang, menyemeti keburukan orang, sampai ke telinga orang muntong pamandiran kita nih, datangi orang pukuli orang kita. Nah, jadi lebih baik diam, nyaman, selamat daripada bencana. Yang ketiga, salamah min afatil akhirah. Selamat daripada bencana akhirat. Nah ini yang terpenting nenek, orang yang diam tuh selamat daripada bencana akhirat. Karena itu deh, berapa banyak orang yang ketika di akhir itu datang nang membawa pahala nang mencapai langit paribasanya pahalanya karena baca sembahyang sekian rakaat saben hari, baca Quran sekian juz saben hari, umrah bilang saben bulan, haji cakak kawas saben tahun. Tapi ini jadi orang bangkrut. Kenapa jadi orang bangkrut? Datang si fulan, datang mengambil pahala hajinya, datang si fulan mengambil pahala umrahnya, datang si fulan mengambil pahala sembahyangnya, datang si fulan mengambil pahala puasanya, datang si fulan mengambil pahala zikirnya, pahala tasbihnya. Nah, apa sebabnya? Karena inya manguya orang, menyebut-nyebut kejelikan orang, menyebut-nyebut aib orang, memandir orang. Nah, orang kada ridha, ambil orang pahalanya hari kiamat. Habis pahala, datang aja orang masih nih, kebanyakan manguya orang, menyembeti orang, ujar orang sandang akan dosa kok. Pahala kada lagi nang diambil habis. Nah, sandang akan dosa kok, orang ada sembahyang sauran nang menyandangnya, orang ada puasa sauran nang menyandangnya. Ayo, orang bezina sauran nang menyandangnya. Ada rugilah, ada bangkrut lah nito. Gara-gara muntong aja. Coba kita diam, selamat di akhirat, Nah, 5 macam tuh nah. Fadilat diam. Jadi diam nito ibadah nang kada uyo. Bila muntong hendak bepandir, tahan nih, pikirkan dulu. Bermanfaat kada? Berfaedah kada? Jadi dosa kada? Mencagaran jadi dosa tinggalkan. Cagaran kada bermanfaat tinggalkan. Kemudian oleh karena itu jagalah lidahmu dari 8 perkara. Banyaknya 8 perkara sini disebutkan sidin. Diam aja sudah. Wallahu a'lam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi berhubungan dengan lidah tadi, bahwa lidah ini digunakan untuk berzikir, digunakan untuk baca Quran, digunakan untuk bersalawat dan hal-hal yang kebaikan. Nah, jadi karena Allah Ta'ala tahu dengan kondisi kita dan kondisi sifat kita ini ulahan Allah Ta'ala. Kalau jadi paling tahu lawan kita ini Allah Ta'ala. Jadi sifat manusia itu pembusanan, pemuyakan. Lalu saya kira jangan muyak, lalu Allah Ta'ala itu menyuruh kita berzikir itu kada semacam. Jadi zikir itu ada semacam, ada la ilaha illallah, ada salawat, ada tasbih, ada hamdalah, ada hauqalah, syair aja gitu macam-macam. Kalau pujian lawan Nabi itu ada nang semacam aja itu syair macam-macam. Karena mun sabuting aja sifat manusia ini pemuyakan, pembosanan.
Nah, jadi oleh karena itu para ulama-ulama banyak memarang ratib-ratib, ada ratib atas, ada ratib haddad, tuh macam-macam, ada salawat, ada tasbih, ada zikir. Daripada kita memandir orang atau diam wara nang artinya nang kada bermanfaat, diam. Amun kau diam bagus saja pang juga, tapi kalau kau diisi dengan zikir lebih baik lagi, lebih baik lagi. Nah, jadi amal-amalan tuh banyak aja sudah. Ada ratib atas, ratib haddad, ada wirdun latif. Selain Al-Quran toh, selain Al-Quran. Dan salah satu amalan yang bagus juga diamalkan oleh kita kaum muslimin, apalagi di zaman-zaman yang semacam yang ini, adalah amalan orang-orang Hadramaut, yaitu disebut Hadrah Basaudan. Hadrah Basaudan itu amalan disusul Imam Ahmad bin Abdullah Basaudan lah Imam. Jadi Imam Abdullah bin Ahmad Basaudan itu nang menyusun Hadrah Basaudan. Itu ditarim, dibaca setiap hari Selasa. Setiap Selasa mulai pagi lawan, tapi kalau ditarim sore imba asar. Dipimpin oleh Dangsana Habib Umar, yaitu Al-Imam Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Hafidh. Itu Dangsana Habib Umar, Mufti Tarim, pimpinan ulama di kota Tarim. Sidin yang memimpin Hadrah Basaudan. Itu membacanya di rumah daripada pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin. Di situ majelisnya. Alhamdulillah kita pernah ke sana dan kita berdapat lawan Habib Ali Masyhurnya, dan kita sempat berijazah lawan Sidin. Dan ada sanad-sanadnya, ada sanad-sanad yang diberikan Sidin dalam kitab Minhatul Ilah, susunan Abbasidin, susunan daripada Qaisidin Habib Salim bin Hafidh. Nah, jadi Hadrah Basaudan ini baik dibaca setiap Selasa, apalagi yang paling baik itu sore Selasa, sebagaimana di Hadramaut. Nah, jadi ini pengumuman ini ulun memadahi khusus bagi jemaah bebinian dahulu, bagi jemaah bebinian nang hendak umpat beijazah Hadrah Basaudan, maka bisa dipersilahkan hadir sore Selasa ini di Pondok Putri Riyadul Muhibbin. Jemaah bebinian aja, jemaah lagian gak ada. Apalagi santri boleh. Jadi jemaah binian nang hendak umpat beijazah Hadrah Basaudan bisa hadir sore Selasa ini di Pondok Pesantren Riyadul Muhibbin Putri. Habis asar langsung. Dan sementara ini dahulu rencana anak belajaran fikih. Sementara ini kita hendak menjelaskan kandungan-kandungan isi daripada Hadrah Basaudan ini. Nah, di situ banyak tawasul pada wali-wali dan doa-doa. Nah, insya Allah bila kita membaca nang itu, seluruh hajat-hajat kita akan dikabulkan Allah baik dunia dan akhirat, dan kita akan terhindar daripada mara bahaya bencana dunia dan akhirat. Dan insya Allah akan dikumpulkan bersama para nabi, para aulia di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekali lagi bagi jemaah bini-bini khususnya nah hendak umpat beijazah Hadrah Basaudan, maka bisa hadir pada sore Selasa yang dihadap nang ini. Kemudian diumumkan lagi bahwa insya Allah pada malam Kamis kita akan mengadakan majelis bulanan
manakib Sayyidah Khadijah Al-Kubra sekaligus pengijazahan surah Yasin dan salawat kamilah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salama. Dan akan dibagikan sanad ijazahnya itu, sanad ijazah salawat kamilah. Allahumma sholli sholatan, ada ijazahnya itu. Itu sekira rezeki nyaman, hidup berkah. Ada dipadahi kena fazilat-fazilatnya. Malam Kamis ini manakib Khadijah Al-Kubra sekaligus pengijazahan surah Yasin dan sholawat kamilah. Nah, kemudian hari Kamisnya seluruh jamaah Kamis pagi seluruh jamaah baik putra santri atau baik santri putra santri putri dan jamaah nang di luar, jamaah orang luar disarui barataan hadir di majelis haul Tuan Guru Nur Ipansah di Layap Seberang. Seluruh jemaah, jadi santri lalakian tulak jua, santri binian tulak jua, cuma santri lalakian berjalan batis, bebinian bermotor. Dan jemaah luar, baik jemaah lalakian baik jemaah bebinian itu disarui haul Tuan Guru Nur Ipansah di rumah di Kubah Sidin, dan acaranya kayaknya baca burda dan zikir nasyid, segan mahauli Sidin. Kemudian itu pagi acaranya, hari Kamis pagi, dan hari Sabtu itu sesudah zuhur jamaah disarwi untuk menghadiri acara haul Tuan Guru Haji Tarmizi di Bihara. Nah, tapi ini kada tulakan santri kecuali libur boleh ya. Al-Fatihah.